Kadom domalitum. Pinangan aningkan aprang pen karbia khaitum hemprek ki hang phat chisong pon lo. Bonta non apor. Pinangan alidar tum hemprek ki hang apan bang pangkre pon. Mate alam bang pang samtu pon la sosi theklo. Pinangan amuni datum leader nang man lo. Pinangan alidar tum dambom lo. Bonta apong anut le leader nang justa labangso hemprek alam bangke non puta plengun non puta tu bomla bonta non puthot ilitum kaddo kaveta theklong lo social media along ilitum arjulong lo inut alidar puthot hemprek alam ningje dun lo karbiatu komantu penone kar I kemang alam Assam Legislative Assembly along hemprek alam ningje dun lo labangso adiman lake article 244A implementation labangso alam lake ilitum karbianglo autonomous council CEM mate MLA Dr. Tuliram Rohang alang thuplut pensi amithang Assembly Legislative along lam ningje dun labangso alam the lake lam jungjung kali lapenke political speech shot kali lake komantu nepen karbitum kar I lapenke karjukang tu nai alam the যে কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত দিনৰ আন্দোলন কৰি আহিছে সংগ্ৰাম কৰি আহিছে অটোনমাস ষ্টেটৰ সমস্যা আৰ্টিকল 244A 2019 aningkan MP election horen sing besi hai ponno parliament long jongsi hemprek alam parjudun lo putangte hemprek kilongji phan RD dumuchot polapen ke kilongji phan ke achans the dum dolo bonta hemprek alam kaningje dun jikalisi Rajdhani Express alam sikaninje dun thu karbiatum kuman lo Delhi an kijui damatum tangka ke dolo pen ke kuman lo lapuson apor ke do tum ke lapen ke Delhi long apuria ke do pen kijui dam lapuson tum kuman lo ke do ke lapen ke Delhi along kuman lo hadakta ni hemdo lapuson tum do ke inutave madutave labangso a train of that lage litum matha nangne sungta sungse lapen ke ningke oi athai masi ave sitame hala sohut hemprek alam bi koksi Rajdhani kisung alam si labangso parliament along lam kaning chidun lapin ke anpata MLA bidasing ingleng lapin ke jarsing rong hang alang itum same RD ke dojot alam ne ningje don jikali hemprek alam ningje don jikali hadak same pias lapuson alam ningje jun lapin ke alang tum kar bitum kisung ka I alam ke pak pleng jikali si lapuson kaprek record viral video si alang tum ke thang po hemprek alam ningje dun ba avipin arjulong lepin pen thot MP Amar Singh Tiso parliament long lam ningje dun arjulong kecheng si apong alang speech kilong pen asame alang hemprek alam si ningje dun lo hongni lo alang hemprek alam kaningje dun parliament along lapuson hemprek alam men parliament along kili dun ro kipar judun plum lake MP Amar Singh Tiso phan same chodo ranji puthot non het jong 25 May arni Assam Assembly along CEM Dr. Tuliram Hang mate MLA alang hemprek alam ningje dun lo ning pung pamisi labangso speech jongsi ilitum arju pamikalo pratangte RD dojot lapen ke ningrum thong anpin MP Amar Singh Tiso same ningje dun lo top clear pen sitame asap thi chat lo sitame parliament lo lapson ke ningje dun ke mission lo puthot Dr. Tuliram Hang alang sitame kicheng sia phong pen si hemprek alam ningje dun lo kicheng a headline long bangke alang li top clear pen si ningje dun lo puthot a history pen ke background an bangke alang amit thang an ning ke hang basi por hidun lo ningje dun lo lapen ke alang Indian Constitution long kitok clean penajok kilonganji a rights do pupenajok si ningje dun dak lo pakla dun dak lo alang ke ningje a video jong si lang lo pradangte expression pen ke alang li amning ki pung pen ke hang pamia song si thek lo athe hemprek ke non het pen kalilo itum imhang the aprang pen si hemprek ke hang lo stame non puta soka pen ignore detiti laso ning ki pung pen jok si Dr. Tuliram Hang same ning pung hoi pen si assembly long ningje dun lo Pinangana tum kipasi mudo autonomous council ke dutang kokle article 244A ke chonghoi pokinang jilang ke itum ke do lake under 6 schedules dolo local administration ta dolo customary law dolo jutang jubat ilam ikki lapen ke longle philang ha ha anstame dolo lapen ke developments tame dolo bon sitame lapuchot kali pinang an major power ki thim an bang ke long pame kalilang limited chotlang unlimited kalilang financial power bang long pamekali insufficient olang administrative control bang weak olang mate incho o ilang lapen ke pinang an akam aphamang ke Assam government tum phasi litum chotbon nang ding la lapen ke decision making an same government pen nang ke kham khe dupik la
lasi article 244A ki hang pen kal bang long an se jakong kilong ji ke chapang tang ji phan ke kinang sop la jasmet development dolo stame tuar ha stame kilipet apukalla pen ke facilities kimi son long pet kalila tapen ge litum monakai ke network ke kinang sop stame inglong chu kali thoya long rong alum stame network ke lider atum do pigla network pina job pina an kisung photum do pigla lapen ke jasmet ilitum karbiang long ayuts atum unemployed sakuri kavidet atum si omunak la lahai ason akime kavidet pena job pinangan ayuts atum amit hanga dreams teme chipachun unidet atum omunak pinangan alidar atum development alam chetang no lapen ke wan no bonta karbiarat atum anning alo along ke tutong make hemprek hanlo pena job dr tudarmo hang assembly along hemprek alam ning chidum hamlo laso along bang pli ml idulang sojorong phal ni soteram pi habeteron na pengkel lungching teron alang tum seme tuliamo hang along chirabdun alang liason hemprek alam ningje dun lop lang te kilong ji phan ke thedong do lasi cem dr tuliamo hang phan ni hin basme hiljumi pachil do alang li hemprek alam kiningje dun penapot churolo apen ke alang li leadership ahutsi lopuson hemprek seme wan pusi ning thedon lo